Gaymei lau thuan, nzianmei nunc guayna, gayna bam gay bung e twna ning e. Heikumna, asei hei ni, Ravguangc tuang lat hei mata khatna sini kathay khang, kadaw cham khang tiilou ta thungc ku e. Guang zauc bam gaymei nunc guayna tini thungc ku e. Ravguangc ruina mathiuna ta lamluiloumei sw pu diu. Heikumna aniu rui nang taw hei kandih kasinna bammei, rana bammei lam hei COVID-19 tuang lam khou the. Aniu ping bang khou mak ge, lwmmei nunc ruina thu. Kalam kiu thu Ravguangc ruina tiipat bammei guay hei gay khang e twna aniu ning khou katuang plan hei thun thuy e. Heikumna aniu ruina taw hei thay tak ngam mak bam sini, gay khang de twmei ta aniu laalou e thei, aniu khang gaymei e, amanmei e. Kumna ntaw khou sini aniu ruina mata khat kumna thay nuh e. Reporter khat ruina sa pu e. Hei tuang internet tuang history lungc khou churches, kandih khou na bam gaymei churches guay hei online khou ruina Ravguangc tuang lat hei tiipatmei hei sarinmei tuang di thei tu e. Kaniw tuang history khou gayliangmei tuang maximum swna heikumna tiipatlou e tu e. Heikumna internet si kabiumei tuang, heikumna ta ganv sini guang ni kum e twna kaniw hei sakna bam e. Heikumna kandihmei guayna ti hei taw hei tina slow down ti swlou e. Kalam kiu thu aniu kahak e ni school ni mak khe, kapaengc kazaeng hei tat dat nuh mak khe, church ni aniu taw alammei kumna aniu ni kum bam di the. Heikumna church guang ku mak nga, hei tuang online khou ruina heikumna sinswna kumna dinc mak gay tuang di the. Heikumna twna churches kaimei thu heikum twna internet hei piumei hei piu gay the. Heikumna lwmmei ni, lwm makmei ni, pastor khat rui, uza khat ruina Ravguangc tuang lat dinc patmei hei kaniw tuang internet device khou kariu riu guang twmei thu, pozihmei nunc se kumna potawna bam gaymei tuang ni nai tu e. Mi hei ni Ravguangc tuang plan akhat gaymei khang e twna kumna ning e. Heikumna, ai ruina kakhat ne, aniu tuang broadcast kahaw rap tu khou hei, khatni hei tuang pauc hei, chu tariu riu ruina China hei rui chu kahaw rap tu khou hei, Ravguangc ruina aniu khang ningting tiilou e, Ravguangc ruina lat tiilou e. Heikiu thu, ntaw hei James tuang latrik hei aniu mathangc mathangc swna kathay bam tuang e. Aniu rui thay e, James tuang hei ntaw aniu ruina pa bammei hei le mari peyna kha nai e. Heikiu thu tingduangmei ryanramei, tingchanmei heikum e thei, katu katitmei heikum e thei, thiammei tuang ri hei tukum ataw nina twmei tuang na di the, James ruina sa bammei hei. Ntaw hei aniu ruina face sw bammei tuang lam hei tukummei tu face sw ngam nina twna James ruina aniu khou hapta, hapta, hapta kumna katiuna bam e. Aniu rui ningsing taw khou, reyliang khou, tingduangmei kummei tuang, pingmei tuang khwan hei sw e ta ping riu. Kiu thu nangniw rui neihloumei swn tw ruina riulouna apu nu tu e. Thowkumhmei ningting kage nai tei Ravguangc tuang ningting nai o, mphamh phana, nzauh mak nga tiilou puni tu e. Heikumna, hei tuang ryanramei hei thu, kaganv mata khatna khang de, ta dat kani de. Kiu thu, Ravguangc lev bam nimei thu tingsaengzaeng khang e twmei tuang lungning tei naina apun gu ro, twna Ravguangc rui ni katiulou e. Heikumna asei hei, James tuang pandu 2 puat 1 khou ruina 5 hei, heikumna kathay khat tuang e. Kamei ruina sei salou de re. Nangniw khou nthiammei, nthiammei twmei hei kazauh peyna khou guang e. Heikumna nthiammei khou kazauh, kazauh peyna guangmei hei, meic chang makhay naimei twmei hei, nthiammei, paap taimei khat re, mi hei nangniw thayna lung o. Tabui bui sini, guang khat tei, guang khat ruc khou, gaymei tuang favor tei sw riu, partiality kummei tu favoritism twmei tu meic chang makhay sw riu na, dilou e, kalam kiu thu hei hei paap e, paap hei tu theihmei e. Tabui sw twna paap bo, twna kamei sa e, paap the twmei tu reyliang khou Ravguangc ruina salou e, nang kai ningmei tei nang rana nang tanzian kumna nzian o, twmei tei. Aniu ruina meic chang makhay na kani tei hei tuang lat tei sw bak the. Ravguangc ruina tu kai ningmei tei lungcgaymei puni, lungcsimei puni, naimei puni, maek puni, howgaymei puni, howsimei puni, meic guay ni ta zian cham ra, raman zian o, nang rana nang tanzian kumna salou e. Ka aniu ruina meic chang makhay sw kani ta thu, hei tei Ravguangc tuang nzianmei tuang commandment tei sw baklou the. Ravguangc rui sa kumna, Ravguangc ta reyliang khou nzian o, aniu pum ra khatni nang kai ningmei tei nang rana nang tanzian kumna nzian o sa e. Mi tuang lat ta sw kai the, aniu meic chang makhay nai the. Kaneimei khou meic chang makhay naimei pui, meic chang makhay naimei pu rui sw bo, ti the. Kamei hei latzan kaipouc sw the. Ravguangc rui ni sa e, nang thow sini amei nunc ta latzan sw nimei hei latzan kaipouc thu ai na de. Thow kummei rui na maansei khat ta latzan swmei tei thu khap khou ai latzan sw puni na kamei rui na thanna kumna tiilou e. Hei kiu twmei changmei khou naimei hei tabui kumna aniu latzan sw e twmei thu tw tei thu, lungc gaymei tei na kha, ravkai khou tiguang twna bam gaymei tiimei lungcsimei khang thu kandih khou tiidungcloumei kummei hei, mei changmei khou naimei hei, nang thu gaymei the, nang thu simei the twna aniu rui latzan sw tuang e. Hei tuang latzan sw kanei tei thu Ravguangc rui na nang ta ni latzan sw tu puni sa e. Hei latzan swmei hei thu paap the. Heikummei zaeng khou rui mei changmei khou naimei hei nthiammei kui daihmei e. Mi kumna mi hei nangniw tabui bui sini lat khang karam o twna James rui na sa katiulou e. Sang sa ngai tau hei aniu hei ryanra tingduangmei ganv khou, hei tuang Covid tuang 19 pammei ganv khou, ganv kha ganv kha khou kalumlouna khang khang galoumei tuang taanv hei mpeyna kha nai the. Nangniw rui na, ai rui na, aniu rui na ntau hei nkhang gana sw bammei ganv khou hei mei changmei khou nai mak nga, Ravguangc rui na talou nimei kum taanv pat khou Ravguangc kheiliak kaluina meic guayna tei nzian cham rap rap, kummei tei kalumlou cham rap rap ma aniu hei taanv gu khou twmei hei James rui aniu katiulou the. Sang sa ngai, hei mei changmei khou tuang rik hei, hei tuang mei changmei khou tuang paap hei church khou rui na kahawna laganv khang sw khou, aniu rui thay e, church thang aram hang pat ri ta tho, mei saengmei daihmei guang e tw tho, maansei guan patei guan pang rui na panna riu rui na salam hei sw lana, bam hei daic liang daic liang khou tiilou, ganv sa rui na kaphurit kakmei na kummei tei lungcsimei mpu tarut rui meipu guang e tei thu bam si tiilou zau si zaulou mak ge. Kandih kathei khou ding kan tu ni, ariu khang si guanglou mak ge. Heikummei church khou pana bam e. Hei hei aniu correct sw khang kage nai e. Nuh tei tu church khou cham rap rap mei, meic guay ta nzian cham rap rap, treat sw cham rap rap mei hei aniu mpeyna khan thuk e twmei hei kum salou ni e. Heikumna church leaders nunc, pastors nunc ganv kha ganv kha kai khou tammei ganv khou ni, ai rui na howmei lungc khou thu, nai makmei kai khou, lungc gay makmei kai khou, tagut katup e. Tabui sw twna tuzangmei tuang, gay makmei tuang hei phang gay the. Ta ta ni khou, so zang khang sian kummei kaniw phurit khou khou, numna tiilou gay ra twmei tu kaniw hei, lungc gaymei naimei kai khou tu tagut katup e kalummei nunc e. Kalungcsimei nunc kai khou thu ta si tagulou za makmei kum e. Hei hei paap e twna James rui sa tuang e. Hei tana ramh e. Ntau kha angakmei twmei hei ntau visionary aram khou tu, howmei, adu ta na gay the. Howmei nunc hei ne, lungc gay makmei, kapumtan makmei, mei saengmei daihmei khang nunc khang tu how taanv taanv ra tuang. Hapto pum si how de kaniw khang a. Lat hei Ravguangc khou rui tikei pu the na kumna tiilou taanv. Lungcsimei a kummei khang tu lat kai khat si mbaenglou ma. Ravguangc rui na sa kailoumei tu ni mei, howloumei tu ni khat si mei. Hei hei angakmei khat the. Mei changmei khou hei naimei hei paap daic liangmei e. Paap e, kalam ka thu Ravguangc tuang latdanv daic liangmei khat khat ta nzian o. Nang kai ning tei nang Ravguangc ta nzian kumna nzian o twmei ta sw kai e. Heikumna nang rui na mei changmei khou na kani thei, nang rui na latzan kaipouc sw e. Hei nang rui latzan kaipouc sw the, Ravguangc rui nang tang kham khou latzan sw puni twna saloumei hei aniu lungning khou sei lon tip lana, ntau kungmei ganv khou, maansei tang khoumei ganv khou mei changmei khou maeng aniu hei Ravguangc rui na lungcsi lungcraumei tei nzianna taanc pat kumna, mei changmei khou naimei khou maekmei khou, mei changmei khou maekmei kumna aniu ni taanc pat khang karam khou twmei hei salou tang re the. Swlou thayloumei guayna khou Ravguangc rui siamloumei ta sw kan diu. Aniu ariu ta masan Ravguangc tuang nzianmei ta rui lamluiloumei sw pui tho. Amen.